Ya Habibi ya Muhammad. جميع مشايخنا ومعلمنا وسيدنا ودرسنا علينا سيدنا لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Wa qala hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. فإن والله فقد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن والله فقد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن والله فقد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن والله فقد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن والله فقد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur menyembah Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam tentulah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat Isya, mari kita sama-sama berniat beriktikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunnah karena Allah Ta'ala. Kemudian kita berniat pula untuk sama-sama kita mengaji, belajar akan ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang kita kaji, apa yang kita tuntut di dalam pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat awan kita bertahan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita mengaji kandungan kitab tafsir Al-Quran, kitab tafsir Jalalain. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dzalika adna alla ta'ulu wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an syai'in minhu nafsa fakuluhu ani'an mari'a wa la tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyamah warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكلوا بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو أكثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعفا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Allah Subhanahu wa taala berfirman, lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Untuk laki-laki al-auladi wal aqribah, yaitu anak laki-laki, yaitu anak lalakian, wal aqribah dan karabat-karabat. Nasibun ay hadzun, ada baginya bagian, mimma tarakal walidani wal aqrabun, dari apa yang telah ditinggalkan ibu bapa, wal aqrabun dan kerabatnya, al-mutawaffun, yaitu yang telah meninggal dunia, yang wafat. Walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu. Dan untuk perempuan-perempuan, nasibum mimma tarakal walidan,
ada bagian peninggalan ibu bapanya, wal aqrabun dan kerabat, mimma qalla minhum, baik sedikit dari harta itu, ay al-mali yaitu harta, dari harta itu tadi, au aksura au kasura atau banyak. Ja'alallah, nang Allah telah menjadikannya nasiban mafruda, sebagai bagian yang telah ditetapkan. Jadi ada lawan anak lelaki, ada lawan anak babinyan, ada ay maqtu'an bitaslimihi ilaihim, nang dipastikan dengan menyerahkan harta itu lawan mereka. Wa idza hadaral qismata, apabila datang waktu pembagian lil mirasi, nah bagi pusaka pewaris tadi, ulul qurba yaitu karabah. Idza hadaral qismata ulul qurba, apabila datang pembagian harta pusaka tadi, ulul qurba, nah kerabat nih, zul, nah qarabati mimma la yarisu, kerabat di antara orang yang kada mendapat harta waris. Nyabinya hadir waktu pembagian tadi, keluarga kerabat di antara orang-orang yang kada mendapat waris tadi, wal yatama wal masakin, dan anak-anak yatim dan orang-orang miskin, farzuquhum minhu, berilah mereka itu dari harta pusaka itu, syai'an qabla al-qismah, sakadarnya aja memberi, nah sebelum dibagiakan. Wa qulu, dan katakan kepada mereka, ayyuhal awliya, hai wali-wali yatim, lahum nih, wa qulu lahum, katakan kepada mereka, qaulan ma'rufah, dengan perkataan yang baik. Idza kanal warasatu silbaran, apabila adalah ahli waris itu masih anak-anak kecil, masih anak-anak halus, itu dengan qaulan ma'rufah, dengan perkataan yang baik. Maksudnya adalah jamilan, nah ucapan yang jamil, nang baik, nang bagus, nang indah. Bi anta tajiru ilaihim, dengan cara ikam meminta maaf, minta uzur kepada mereka. Annakum la tamlikunahu, bahwasanya kamu kada memiliki harta. Wa annahu lisyugarin, dan bahwasanya nang demikian itu lisyugarin, karena masih halus, masih kecil nih. Wa hadza qila, hukum ini, hukum ayat ini inilah qila dikatakan, innahu mansukhun, bahwasanya hukumnya dimansukh, diganti. Wakila, dan dikatakan la, kada dimansukh. Walakin tahawana, akan tetapi, nah memang sebagian mengatakan kada dinasah. Nah, walakin akan tetapi tahawana, nah annasu bitarki, ujar bahasa itu menyamanakan akan orang-orang bitarkihi, pada meninggalkannya. Wa alaihi, dan karena itulah
fahuwa nadbun, maka mengatakan yang demikian oleh landapnya sunnahnya. Wa an Ibnu Abbasin, dan dari Ibnu Abbas, wajibun, ini adalah wajib. وَلِيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ, hendaklah yakhsha, takut, ai liyakhaf 'alal yatama, yaitu hendaklah takut atas terlantarnya, ujar bahasa kita, ta'abayakannya anak yatim itu. Alladzina law taraku, nang orang itu jika sekiranya taraku, mereka itu meninggalkan, ayqarabu ayatruku, yaitu napa mereka qarabu hampir ayatruku meninggalkan, min khalfihim di belakang mereka, ay ba'da mautihim, yaitu sesudah mereka mati, dzurriyyatan di'afa, anak-anak yang masih lemah. Ada orang yang mati kalau meninggalkan anak yang masih halus-halus, aulad dan siwaran, yaitu anak-anak yang masih kecil, masih halus. Khafu alaihim, mereka takut akan terlantarnya anak-anak yatim itu, ad-daya'na, sama itu terlantar juga. Falyattaqullah, maka hendaklah mereka takut, fi amril yatama wal ya'tu ilaihim, hendaklah mereka takut kepada Allah, fi amril yatama, dalam urusan anak-anak yatim, wal ya'tu ilaihim, dan hendaklah mendatangkan kepada mereka, napa mayuhibbuna ayyub ala bi dzurriyyatihim min ba'dihi. Kenapa bisa demikian? Mayuhibbun, apa yang mereka menyukai, ayyub ala bi dzurriyyatin min ba'dihim. Yub'ala nang diperbuatnya nih, bizurriyatihim, kepada keturunannya mereka, min ba'dihim, sesudah mereka meninggal. Wal yaqulu, dan berkata mereka, lil mayyit, kepada orang-orang yang akan mati, qaulan sadida, dengan perkataan yang sadid, perkataan yang bujur di kita, sawaban, itu perkataan yang benar. Bi ayyamuruhu ayyatasaddaqa biduni sulusihi wa yada'al baqiya liwarasatihi wa la yatrukuhum alatan. Jadi disuruh dengan perkataan akan lawan mereka dengan kataan yang benar, yang sawab. Kenapa? Bi ayyamuruhu, dengan cara menyuruh mereka kepada mereka nita, kepada si mayit tadi, anayatasaddaqa biduni sulusihi, supaya menyedekahkan dengan di bawah 1/3 hartanya, wa yada'al baqiya, dan meninggalkan sisanya, li warasatihi, untuk ahli warisnya, wa yatrukahum adatan, dan tidak meninggalkannya lagi nang menjadi orang fakir, itu Allah tuh. Jadi berwasiat, lawan orang nang hendak mati, bermadbadahi nih, diingati, menandak berwasiat jangan melebihi daripada 1/3. 1/3 hartanya. Jadi maksudnya kamu hendak berwasiat di bawah 1/3 harta ikam. Kayak itu anuannya. Jangan lebih, jangan ikam meninggalkan anak-anak ikam, waris ikam dalam keadaan susah, fakir.
kita bisa duit 100 juta, jangan lebih pada 35 juta, menanak berwasiat di bawah pada ngitok. Nah, paham ya kalau kan? Ada 10 juta, nah 3 juta aja, nah hendak diwasiatakan di bawah, jangan di atas 1/3. Mau di atas 1/3 berarti kan lebih pada 3,5 juta. Namunnya nang 10 itu bagi 3 itu berapa tuh Mek? Mau 3,5 juta kan 10,500,000 ya Allah lah. Nah berarti 3 berapa tuh? Ya 31 lebih sedikit. Nah itu nah 32 lebihan 2 31-an, nah lebih sedikit. Nah inget 3,100,000 saja, amuninya 100 juta itu 31-an aja tuh ujar kita apa maksimal. Nah maksimal tanah itu misalnya BC 100 burungan 100 hektar. Nah kada kawa apa kecuali tanah itu nilainya sama, amunnya lain dikalkulasikan lawan duit. Kabun sawit ini nilainya sehektar 50 juta, nah atau 100 juta nah siap panen, nah, sudah panen. Nah ada tanah di pinggir jalan tapi anaknya di balai hari, nah di angsal situ berapa harganya? 2,5 juta semeter, ayo Pak sama lah ya. Nah jadi nilainya itu dinilai lawan nilai harga saat ini. Jadi kada kawa dinilai dengan tanahnya aja, tapi nilai dengan duitnya. Jadi misalnya nang di balai hari, nang di angsal situ ada bisi tanah kada luas kada sidin bisi. Nah 10 kali 20 10 kali 20 10 meter lebarnya, panjangnya 20, harganya 2 juta. Berapa ya? 10 kali 20 berapa? 10 kali 10 100, 10 kali 20 200 meter kali 2 juta. Berapa ya? Bakal bisa banget dihitung nah. Berapa? 400 juta. Sawit di gunung besi 4 hektar kada lakas juga payo. Itu bisa di bawah 100 juta. 4 hektar lawan 10 kali 20 nilainya sama. Jadi kada kawa ikam nang di balai hari, nah kalau anu dia hitung nilainya. Nah jadi dinilai ya itu tuh duit tadi mbak dinilai dan berarti mun sawitku 10 hektar 400 juta. Nah 4 hektar nih 400 juta, ada yang ini 10 kali 20, nah 400 juta juga. Nah berarti 800. Ada pulang besi tanah pekarangan di higa rumah seorang nilainya 200 juta, berarti totalnya 1 miliar. Jangan lebih pada 310 juta nang boleh bawasiat. Jangan lebih pada itu, di bawah lagi. Bila kada zalim kita dengan ketetapan Tuhan ini. Nah, ini supaya jangan meninggalkan keluarga dalam keadaan susah, miskin, jangan. Ya ada sudah batasan-batasannya. Nah, udah aja tadi. Mun hendak memerintah nih menyuruh, nah orang hendak mati itu nah jangan kada wasiat aja sih. Sekalinya wasiat separuh hartanya. Itu orang hendak mati sudah, lain lagi sidin sehat. Nah, kayak peguru maksud di sidin sehat kan pikir matur ada hibah, ada wasiat. Wasiat itu berlaku ketika seseorang yang berwasiat tadi meninggal. Paham lah? Ketika seseorang yang berwasiat tadi meninggal, hanya wasiat itu berlaku. Kalau ia belum meninggal, belum lagi berlaku.
Nah misalnya sidin di waktu sehat, apa aja sidin berwasiat lah menikah, maka tanah nang di anu tuh hendak abah wakapakan dan langgar dan masjid dan pesantren dan kepentingan sosial. Sekalinya harta sidin itu wara kada boleh nih batal. Nah di waktu sehat misalnya sidin mah wakapakan kada apa-apa. Paham ya lah? Ini waktu sian sidin sehat, sidin hibahakan, sidin wakapakan. Salah sidinnya salah kue, sidin harta takut. Sidin wakapakan. Tapi sidin ini bermasalah kena. Kenapa? Karena meninggalkan keluarga dalam keadaan kadang mendapatkan bagian. Amunnya berwasiat kena bilnya sudah meninggal lah harta yang ini wakapakan kan. Nah itu batal jadi hartanya nih itu wara. Paham lah? Nah, itu. Karena ada waris yang harus mendapat bagian juga. Innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulma, sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak-anak yatim secara zalim bighairi haq, dengan cara nang kada hak tadi. Innama yaquluna fi butunihim, sebenarnya mereka itu nang kayak orang memakan di dalam parutnya, membuat di dalam parutnya mil'aha, yaitu mahibaki parutnya nara, akan api. Nah orang yang memakan harta anak yatim itu innama yaquluna fi butunihim nara. Ini Tuhan sudah madahkan, pasti sudah nih. Nah, siapa nama makan harta anak yatim secara zalim? Tahu secara zalim. Ini kekanakan yatim. Kebutuhan hidupnya berapa sehari ya? Anak yatim ini misalnya rata-rata ini 100.000 tuh ganjang deh. Ya kan? Makan 3 kali sehari kan dia jual. Di pesantren tuh berapa? 500.000 aja sebulan. Ini diambilkan 5 juta sebulan. Nah berarti ini zalim dah. Paham lah? Ini anak yatim, ukuran standar hidupnya sehari berapa? Kebutuhan pakaiannya berapa? Setahun tuh siapa butuhnya? Peralatan sekolahnya siapa peribahasanya? Ini sementara belum gana lagi, kada bisa mengelola duit seorang. Ini nang kada dicariakan, apalagi ada penghasilan. Abah umainya tadi, abahnya itu meninggalkan kebun sawit ada, pabrik benih ada, gatah ada nang diturus setiap hari. Kebun pisang ada, nang panen heja kawa. Kebun kaladi ada, 3 biji gunung kaladi abahnya meninggali. Luncarnya aja kada kasimbahan. Kawa saban hari berjual pucuk lumbu. Kali meninggali anak ada enggak? 3 biji gunung kaladi aja. Nah ini hasil dari itu dihitung-hitung. Amun kita susah, sekadar kita umpat berupang hidup. Kok kada kaupang becari terpaksa umpat makan di sini lawan penghasilan anak yatim ini. Harus orang mah ragunya. Kada boleh berlebihan. Kayak apa bibi sister gajinya? Tuh orang mah ragu bayi biasa berapa gajinya sebulan?
Berapa ya? Ya dilarangkan 3 juta dari biasanya. 100.000 sehari. Ada ini ke ada. Mantan anak yatim ini abahnya banyak meninggalkan harta. Harta anak yatim ditalang ditukarkan ke motor. Ditukarkan ke kendaraan kayak udah ganti aja udah mengharaguinya kena sama hitungannya juga aja tadi bisa mengambil bedahulu ke itu makanya seorang pacang hidup selawasan bobaya seorang nukar motor setruk seorang kau oleh maharagu lagi tak balik inya lah maharagu ya lah. Nah anak yatim anu pangguru jana amuninya anu umumnya masih bertinggal harta nih anu abahnya meninggal punya si anak tadi ngaran anu masih belaki bahasa harta anak yatim yang dibawa belum juga nama hidupinya ongkosinya menyekolahkannya cuma ukur namun pacang nang mengambil ampun anak yatim untuk keperluan hidup seorang nah ini berdosa nih kan ingatakan ini innallaha la yukhliful mi'ad innalladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Siapa nama makan harta anak yatim secara zalim bighair hak artinya dengan kadar sesuai dengan ketetapan dengan kebenaran yang ditetapkan oleh Tuhan itu nang kaya orang nah memakan nang di dalam parutnya itu nara api sama makan api li'annahu ya'ulu ilaiha kenapa karena bahwasanya memakan itu kembalinya kepada parut ya kaleh nang ada memakan tumbul datangnya ke parut wasayaslawun sa'ira dan mereka akan masuk ke dalam api nang menyala-nyala itu adalah aibil bina ilil fa'il dengan sigat bina fa'il alal maf'uli dengan maf'ul yadkhulun mereka itu masuk sa'ira kepada api nang menyala-nyala naron syadidatan yaitu api nang sangat mauji sangat panas nah yahtariquna fiha mereka terbakar hangus tuh di dalam api nang menyala-nyala tadi yusikumullahu bi auladikum mewasiatkan kepadamu ayat murukum menyuruh kepadamu nah siapa nama menyuruh Allah subhanahu wa ta'ala bi auladikum fi sya'ni tentang bagian harta anak-anak itu tadi auladikum nah anak-anak bima yuzkaru nah dengan apa yang akan disebutkan tadi lizakari mislu hazzi nah untuk seorang laki-laki di antara mereka itu minhum tulah mislu hazzi nah wujud kita nah saumpama bagian nasib nah itu sama tuh bagian unsayain dua anak babinian jangan pada tangan lizakari mislu hadzil unsayain bagi lalakian mendapat bagian nang kaya dua ikum babinian nah idza istama'ata ma'ahu apabila keduanya berkumpul bersama-sama nah ma'ahu lawannya saudara laki-laki tadi nah falahu nisful mal maka untuk anak laki-laki itu separuh harta walahu man nisfu dan untuk dua anak perempuan itu separuhnya fa in kana ma'ahu wahidatun maka jika adalah
Nah, bersama anak laki-laki tadi wahidah seorang anak perempuan, falaha sulusu walahu sulusani. Nah, falaha sulusu, maka untuk anak perempuan tadi sulus 1/3, walahu sulusani, dan 2/3-nya untuk anak laki-laki. Wa in farada hajalal mal, dan jika anak laki-laki itu seoranganan, maka inya memperoleh harta sampurna sabarataan. Nyabi anak nih lah lagian aja, gak ada binian, semua naiknya udah. Amuninya abahnya bisi anak lalakian saikung babinian badua, maka harta nang itu tadi dibagi talo, dibagi 3. Nah, harta tadi dibagi 3. Kayak apa membaginya? 1/3 anak babinian, 2/3 anak lalakian. Nah, gitu lah. Nah, fa'in kana ma wahidatun falahas sulus, amun inya anak babinian tadi sorangan haja, maka anak lalakian tadi sorangan juga, 2 buting berduaan haja. Wah, ini kan napa ngarannya, keluarga berencana ya, KB. Apa nih, apa ngarannya, Mek? Keluarga nah, jadi banyak wah ini nang bisa anak 2 aja, lagian binian. Nah, maka harta tadi dibagi talo, harta abahnya dibagi 3. Nah, 1/3 babinian, 2/3-nya lalakian. Misalnya tadi 31 juta si babinian, 70 berapa juta tah? Nah, kayak itu tah, pokoknya 100 juta dibagi talo. 2 tuyuk lalakian, 1 tuyuk babinian. Itu mun bagi napa hitung bini kita, nyaman aja hitung bini kita nih. Nyatakan lalakian 2 tuyuk, babinian 1 tuyuk. Paham lah? Amun inya lalakian sekong, binian berdua, kayak pembaginya nih. Ayo, 2 tuyuk. Nah, 2 tuyuk si babinian, 2 tuyuk lalakian, nyaman kaham kalau lah. Nah, wa in faradaha hazal mala, amun inya soranganan aja anak lalakian tadi, maka inya sabarataannya. Kayak apa nang bisi anak lalakian 2, kadu 2-nya semuaan. Bisi anak lalakian 3, kati 3-nya semuaan. Lain anak binian aja. Fa in kunna, nah kalau terbukti napa ai aulado, ialah anak itu nisaan babinian, amun inya anaknya babinian haja fakat. Nah, amun inya bisi anak babinian haja, ujar Tuhan. Nah, fauqasnataini falahunna sulusan matarak, lebih dari 2 orang babinian tadi, maka untuk mereka 2/3 dari harta nang ditinggalkan. Paham? Bininya lebih sekong, bisi anak 2, babinian keduanya mati bapaknya, maka anak ini mendapat berapa? Nah, 2/3, 70 jutaan. Paham? Nah, gak tetap. Nah, 2/3 inya. Nah, fauqasnatain falahunna sulusa ma tarak, 2/3 dari harta nang ditinggalkan al mayyito, nah tinggalkan mayit,
wa kajasnatani li annahul ukhtain, dan kayak itu juga al isnatani dua anak babinian li annahu lil ukhtain, karena bahwasanya mereka itu sulus. Nah sulusa, nah sulus sepertiga, nah li ukhtain untuk dua saudara perempuan, biqaulihi dengan firman Allah falahuma sulusani, maka untuk ukhtain atau dua ikung anak babinian tadi sulusani dapat 2/3 dari harta mimma tarak, dari apa yang ditinggalkan, fahuma aula, maka kedua anak perempuan itu aula lebih utama, wali annal binta, karena bahwasanya satu anak perempuan itu tastahiqus sulusa, berhak untuk mendapat 1/3 aja, ma'az zakari beserta dua anak, beserta ada pulang ada anak lelaki tadi, ma'al unsa, maka beserta anak babinian tadi aula lebih utama, wa fauqa qila, dan lebih fauqa ujar kita, nah lebih bawah di atas. Wakila dikatakan silatun, dikatakan adalah silah. Wakila lidab'i wa tawahamu. Nah, dan dikatakan pula, nah apa dikatakan pula? Nah, lidab'i, nah ialah untuk menolak adanya ziyadatin nasib. Nah, dengan tambahan bagian bi ziyadatil adadi, dia disebabkan ada tambahan bilangan. Lamma fuhimas dihqaqul bintain, ketika dipahami tadi, nah berhaknya si dua anak babinian tadi as-sulusain akan 2/3 min ja'li sulusil wahid. Nah min ja'li sulusil wahida, jadikan 1/3 untuk seorang anak perempuan, ma'az zakari bagi anak laki-laki, wa in kanat wahidatan, dan jika terbukti al mauludatu anak babinian yang dilahirkannya itu wahidatan saikung haja, nah bilainya anak baisi saikung aja, wa bi qiraatin bir afi pakana tamatun, dalam sebuah qiraat nah itu dengan bacaan rafa wahidatun, nah itu pakana tamatun, maka lafaz kana adalah kana tamah, nah tamah. Falaha nisfu wali abawaihi, maka untuknya 1/2 nisfu, nah dan untuk dua, nah walali abawaihi, dan untuk dua ibu bapaknya, ai al mayyit wa yubdalu minhuma, nah yaitu si mayyit, wa yubdalu minhuma, dan dijadikan badal dari lafaz abawaihi, likulli wahidin minhum as-sudus, untuk masing-masing dari ibu bapaknya tadi 1/6 mimma taraka, daripada apa nang ditinggalkan dari harta peninggalan tadi, in kana lahu waladun, jika terbukti si mayit mempunyai anak, zakarun au unsa, baik anak laki-laki ataupun anak babinian, bila si lalakian nang ini mati, maka inya tinggal anak, baik anak lalakian atau anak babinian, maka sinang ditinggalkan tadi mendapat 1/6. Si laki mati ada bininya berisi anak seikung anak lalakian ataupun seikung anak babinian, maka mantan janda bininya tadi mendapat 1/6 dari harta si laki. Nah itu tuh, pahamlah? Ngatakan bininya 1/6 aja aku dapat dari peninggalan laki unda. Nah itu banyak lah 1/6. Nah nih amun inya meninggalkan anak zakarun au unsa, lalakian atau binian, wa nuqtatul badal, nah dan illat badal yang itu ibadatu annahuma la yastaraka fihi wal hiqqa bil walidi wal waladul ibni wa bil abil jaddu,
Nah, yaitu dengan ilat badalnya itu tadi adalah memberi arti annahuma bahwa keduanya la yastarikani kada bersekutu. Nah, kana pihi dalam bagian sudus tadi. Sapara? Nah, pananam teh wa ulhiqa bil waladi. Nah, dan disamakan dengan anak waladul ibni, yaitu cucu dari anak laki-laki. Nah, disamakan anaknya lah dari cucu anak laki-laki. Ini misalnya, nah, cucu ikam berapa ya? Lakian binian, nah binian sama guru berarti. Amun inya anak kita nih bisa anak lelakian. Nah, ulun bisa anak lelakian, raya bisa anak lelakian. Nah, itu bisi cucu nih. Nah bisi cucu lelaki. Kalau dari cucu dari anak lelaki, itu disamakan wal waladul ibni, cucu dari anak laki-laki tadi. Nah, itu disamakan dengan anak. Nah, disamakan dengan anak cucu dari anak laki-laki tadi, wabil abil jaddo. Nah, dan dengan bapak ialah kakeknya tadi. Fa illam yakun lahu waladun, maka jika kada terbukti mayit mempunyai anak, wa warisahu abawahu, dan nang menerima waris hanya ibu bapaknya. Nah, amuninya kada ada bisi anak, maka nang mawaris uma bapaknya fakat haja, ujar bahasa kita, au ma'ajaujin, atau beserta suaminya. Fali ummihi, maka untuk ibunya bidhammil hamjati wa kasriha, maka untuk ibunya si mayit tadi bidammi dengan hamjah. Nah, dhammah hamjah nih, wa kasriha, dan kasrahnya hamjah. Piraran, ini kabur. Nah, minal intiqali bidhammatin, dengan berpindahnya dari dhammah kepada kasrah ila kasratin. Nah, lisiqalihi, karena barat membaca dhammah tadi fil mawa bi'ain, pada dua tempat. Nah, jadi ada tadi ayatnya tadi, pali ummihi sulus, maka bagi ibunya mendapat sepertiga, ai sulusul mali, yaitu sepertiga harta, au ma yabqa ba'da zauji wal baqi, atau harta sisanya sesudah bagian suami, dan wabaqilil ab, dan sisanya untuk bapak. Fa in kana lahu ikhwatun, maka jika si mayit tadi mempunyai beberapa saudara, aisnani, yaitu dua orang. Nah, dua orang nih, posaidan atau labih nih tadi. Nah, zukurun, laki-laki, au inasun, atau babinian. Pali ummihi sudus, maka untuk ibunya seperenam, wal baqi lil abi. Nah, tadi kan punya kada bisa saudara si mayit tadi, dan sanak kada ada. Nah, maka mamanya itu sapartalo, amuninya ada saudaranya, maka bagi ibunya sapar anam, wal baqilil abi, dan sisanya untuk bapak. Wali syai'in, dan tidak baginya sedikit pun lil akhwat, untuk beberapa saudara. Wa irsu man zukira, dan pusaka orang-orang tersebut, pewarisan orang-orang tersebut ialah apa yang telah tersebut tadi, mim ba'di wasiyatin yusi, yaitu sesudah aitan pis. Nah, sudah dipenuhi tadi wasiyatin yusi, wasiat nang ia berwasiat, bil bina lil fa'il wal maf'ul, dengan sigat fi'il, bina lil fa'il dan bina maf'ul, biha, dengannya, audainin, atau hutang, sudah selesai daripada wasiatnya, sudah selesai dari pembayaran qadai, pembayar hutang-hutangnya, alaihi, atas si mayit tadi, wa taqdimul wasiyati, dan didahulukan wasiat, alad daini, atas membayar utang. Wa in kanat muakharatan anhu bil wafa'il ihtimami biha. Nah, meskipun
terbukti wasiat itu diakhirkan daripada pembayar hutang. Nah, dalam pembayarannya lil ihtimam. Nah, untuk memperhatikan pihak untuk melaksanakan wasiat tadi. Nah, jadi wasiat hutang, nah itu nah. Aba'uhum wa aba'ukum wa abna'ukum, bapak-bapakmu dan anak-anakmu, mubtada'un khabaruh. Nah, lafaz mubtada khabarnya ialah lafaz la tadrun tadi. La tadruna ayyuhum aqrabu. Nah, ini nang anunya. Nah, kabarnya nih. La tadrun. Nah, tiadalah kamu mengetahui ayyuhum aqrabu. Nah, ayyuhum, siapakah dari antara mereka nang akrabu, nang lebih parak lakum, lawan kamu, naf'a, manfaatnya fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Fadhannin anna ibnahu anfa'alahu fayu'tihil mirasa fayakunun abu anfa'a wabil aksi wa innamal alimu bidzalika Allah wa faradalakumul miras. Lalu ujar sidin, nah menyebutkan di dalam penafsirannya ini, nah wafid dunya dan di dunia dan di akhirat, fadzanin, maka ada nang manduga anna ibnahu, bahwasanya anak laki-lakinya ampaulahu, lebih manfaat baginya, fayu'tihil mirasa, lalu ia memberi kepadanya harta pusaka, fayakunul ab, maka jadilah bapaknya, nah abun tu anfa'a, lebih manfaat, wabil aksi, dan kebalikannya nang apa, wa innamal alimu bidzalikallah. Nah, dan hanyalah nang maha mengetahui tadi bidzalika, nang dipakain itu lah, nah nang diketahui nih, nang dipakain itu adalah Allah. Fa faradalakumul miras, dan Allah kemudian napa memperduakan, nah jadi kita mewajibkan kepadamu hukum waris. Jadi tahu banget kenapa lalakian dapat dua bagian daripada babinian, karena lalakian bilainya babini ia menjadi penafkah bagi anak bininya. Kenapa babinian mendapat sebagian aja, lalakian harus dua? Nah, karena babinian umpat lakinya muninya balaki. Perkara babinian tadi nang menggaduh itu kebijakan aja daripada bersaudara. Cuma hukum waris tetap dilaksanakan sesuai ketetapan Tuhan. Nah, ini misalnya kayak ini, nah abah kita meninggalkan ini. Sudah. Nah, jangan dilembetakan. Saring sudah disampaikan ini. Jangan sampai warisan itu berbulan-bulan, bertahun-tahun kada dibagi. Nah, ibarat rumah tuh sampai hancur. Nah, anak mencari nang larang menukari, timbul rumahnya hancur jadi murah. Nah, ini tetap. Jadi murah jadinya. Orang kada tahu di dosa tidak ngalih ya sudah. Nah, atau dianggap bujur aja. Kapan dapatnya itu kada paham juga. Nah, banyak pengenang kayak ini nih lah, anak mencari harga nang baik nang larang, nah lalu kada dijual, habis maras nang mestinya mendapat waris nih tahu-tahu hutangnya, bahkan nya berhutang di dalam cara nang riba, gara-gara warisan umah bapaknya ini kada dibagi. Siapa nanggung dosanya nih? Nang kares hati nang kada menjual tadi, itu nang nanggung dosanya. Ya, masalah ini kadang ngalih bang, dicampuri ngalih pada akan payahnya diingatakan enggak ini doang kares hati itu ngalih ya sudah kisahnya. Dan nya kadi sama kan anak almarhum nih itu ada nang tanyaman, ada nang susah. Nang tanyaman nih jangan mempersusah nang susah. Paham ya lah? Ini kuitan kita bisa anak 2, 3, 4, 5, 6 bisi anak. Ada 2 tahun berdua nang tanyaman. Nang ini nambah karas.
hendak harga nanti baik dihadati tahani ikam duit ada harta ada nang sisa ading nyawa nih bang dan sanak nyawa nang baempatnya susah sapangikih sapancari sapangikih sapamakan sampai tahu-tahutangnya dengan cara riba hendak mahadang warisan nang kada dibagi ini ini kakarasan biasanya kakarasan nang mana kan nang tuha kan nang berduit kan nang kakaras gak ada paham menang susah ini siapa keharganya asa patut aja patut tuh dalam arti murah bener kada nah arti murah bener kada menang anak lakas tuh kada kau apa anak larang bener kan gitu paham lah me tanah kalahin harga pasaran jar harga pasaran berapa sekian mun ikam hendak harga saya itu ikam tukari nggak ada dia jual duit jar kenapa manu kayak itu nah ini ngarannya kakarasan hati demi karasnya hati seorang saudara-saudara seorang yang berhak mendapat waris itu tarkandala akhirnya inya berhutang dengan cara riba harapan babayarnya dengan duit waris tadinya gara-gara seorang kalau dan sanak berdosa pawaris berdosa bahaya nih dosa ganal nih tolah manahan warisan kuitan meninggalkan waris saja bagiakan rumah kada kau situ saya ini aja payu hendak larangnya teh nak ada situ saya ini payu cuma memang harga sederhana aja pasaran orang pasaran nu kada situ siapa nang mau ukurnya nih itu ke siapa nah amunnya inya nang mau ukur saya itu nah mun harga situ aja murah kaina dahulu nih ini nah sekarang nang kada mau tadi nikam kada mau kayak ini kemurahan nang lain mah rasa biasa aja patut saja kada apa-apa tak murah sedikit penting lakas jadi duit jangan aku kada mau kayak itu harus anu tuh pengharganya nyawa tuh kari nyawa nang kada mau kan gitu tah ikam nang kari jadi selamat dang sanak sabarataan ini seorang mengarasi anak kelarang seorang tak masih ada duit lagi untuk kehidupan ada nang lain ini perlu benar duit ada yang kada perlu duit ada nang anak-anak sekolah pulang ada nang keperluan hidup ini kan dosa aja saben hari dosa aja itu saben hari dosa aja nah kakaknya ditampayakan tuh nalalah kayak apa rasanya hati nah diri orang nang mati nang meninggalkan waris nang kada dibagiakan oleh halul warisnya karena kekarasan hati sikung berdua aja berarti suruh menukari kada mau jual apalagi nah ini habis pikir sudah nah janganlah amoninya nang ada nang kayak ini nih ayo berukun-rukun sudah nah berapakah harganya nang layak aja murah-murah sedikit itu kan apa-apa asal saudara nah nang berhak mawaris cak ikam aja nang mawarisnya biar nang sampai hancur oleh bapak ini misalnya ilmi lawan raya bedang sana sepakatnya berubading biar kedusa tapi adiknya ada lagi yang lebih susah kehidupan saudara itu ada yang lebih susah sangat butuh dengan warisan yang itu gara-gara nyawa yang berdua nih kakarasan hati banyak kan yang kainnya kira-kira Sungai Bakar ini kan banyak yang kainnya Bajuin manakah banyak banang kainnya tahu aja udah dosa menahan waris tatap aja hendak larang ujung hancur rumah itu kan yang belarang tarus bang murah nya kan dipakai hancur japuk
hancur rumah, jepuk rumah, jadi duit kada. Ya sudah lah, sudah juga disampaikan, nah kada tawai lagi lah. Jangan batiwasan kena. Ini andang masing-masing. Walakum nisfu ma taraka azwajukum malam yakun lahum waladun fa in kana lahum waladun falakum rubu mimma taraka min ba'di wasiyatin yusina biha audaini. Fa in kana lahu ikhwatun falim sudus. Nah, kemudian min ba'di wasiyatin yusi biha audainin aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariyadatan hakima walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha audainin walahunna rubu mimma taraktum illam yakun lakum waladun fa in kana lakum walad falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha audain wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun wa likulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu aksara min dzalika fahum syuraka'u fis sulus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin aw ghairu mudar aw ghayra mudarin wasiyatan min Allah wallahu alimun hakim. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bishawab. Di sini alhamdulillah. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam ini Allah Subhanahu wa taala. Ya